إلى حضرة النبي محمد الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تقدم معنا أركان الحج ومحرمات الإحرام، ثم ذكر المصنف واجبات الحج والعمرة، فقال رضي الله تعالى عنه: ويجب أن يحرم من الميقات. من واجبات الحج، أما الإحرام ركن من أركان الحج، كونه من الميقات هذا واجب من واجبات الحج. نعم، واجب من واجبات الحج. نعم، إيقاع الإحرام في الميقات، وقد حدد النبي محمد صلى الله عليه وسلم المواقيت. نعم، قبل أن يجاوز الميقات يحرم. وتقدم معنا هناك ميقات مكاني وميقات زماني. ميقات زماني للحج هو من أول ذي شوال إلى 10 ليالي من ذي الحجة. هذا ميقات زماني. ليه؟ ميقات زماني للحج. وميقات زماني للعمرة كل السنة، كل العام ميقات زماني للعمرة أي وقت، إلا إذا كنت متلبس بإحرام بحج، ما يصلح أن تدخل عليها العمرة، أو بإحرام بعمرة لا يصلح أن تدخل عليها عمرة، وإلا فالعام كله، العام كله ميقات للعمرة. نعم، هذا الميقات الزماني. وميقات مكاني للحج وميقات مكاني للعمرة. الميقات المكاني للحج وللعمرة إن كان خارج مكة فنفس الميقات للآفاقي اللي يأتي من خارج مكة، نفس الميقات، ميقات الحج وميقات. إنما يختلف ميقات العمرة عن ميقات الحج إذا كان في مكة، سواء كان مستوطنا أو غير مستوطن، فميقات هو أدنى الحل. أما ميقات الحج لمن هو في مكة فإحرامه أن يحرم من نفس المكان، من بيته أو من الفندق الذي هو نازل فيه، أو الهوتيل الذي هو نازل فيه، من نفس المكان. هذا في الحج. حتى أهل مكة، حتى أهل مكة كذلك. المتمتع الذي جاي من خارج يحرم من ميقات الله، من بيته. نعم، فيبقى معنا ميقات الحج لمن كان خارج مكة، سواء جاء ليحج أو جاء ليعتمر، نفس الميقات. نفس الميقات، هذا ميقات المكاني. عرفنا أيضا الميقات الزماني للحج. الحج أشهر معلومات، ما هي؟ شوال وذو القعدة 10 ليالي من ذي الحجة. 10 ليالي من ذي الحجة. وقت الإحرام في كل زمان إلا إذا كنت متلبسا بحج أو بعمرة. لو أراد الإنسان بعد التحلل الأول قال أنا جالس في منى، فرصة 3 أيام جالس، بروح برجع عمرة وبرجع إلى منى مرة أخرى، نقول له لا يصح لك ذلك، ما دمت في أعمال الحج لا يصح لك ذلك. نعم، حتى تتحلل من حج.
فإذا نفرت من منى حينئذ جاز لك أن تعتمر. لماذا؟ لأنك عليك ما فرغت من أعمال الحج. فكثير يقول بدل ما أجلس في منى قاعد لا أعمل شيء، فأطلع إلى مكة بعتمر بأتي قبل المغرب. يقول لا، عليك ما فرغت من أعمال الحج حتى تنفر. هذا أما النفر الأول بشروطه أو النفر الثاني. نعم. فإذا كان محرم بالحج لا يجوز أن يدخل عليه أن يدخل على الحج العمرة، ولا يجوز إذا كان محرم بعمرة أن يدخل عليها عمرة. أو بيدخل العمرة على الحج كذلك إذا تلبس أرض. لا، فيدخل العمرة على الحج بعد أن أحرم بالحج قال بأدخل العمرة عليها، ما يصح. أنت لو أردت القران من البداية نويت الحج والعمرة وأحرمت بهما لله تعالى تكون قارنا، أما بعد أن تحرم بالحج تريد أن تدخل العمرة، لا، العكس. لو أردت أن تدخل الحج على العمرة يصح ما لم تتلبس بشيء من أعمال العمرة. فإن تلبست بشيء ولو بخطوة واحدة في الطواف امتنع عليك أن تدخل الحج على العمرة. نعم. هذا هو عرفنا هذا الميقات. فما الميقات المكاني للحج؟ يحرم به بالحج أو العمرة إن كان آفاقيا. يعني معنى آفاقي يعني خارج مكة. النبي محمد صلى الله عليه وسلم علمنا 5 مواقيت. هذه 5 مواقيت محيطة بمكة. لا بد أنك إن دخلت مكة أما تأتي من جهة ميقات أو تحاذي ميقات من هذه المواقيت ال5 المكانية. فعين لأهل المدينة، عين لهم ذو الحليفة أو ذو الحليفة. ذو الحليفة اسم مكان لأنه ينبت فيه شجر الحلفة وتصغير حليفة، فزينة ذو الحليفة معروف مكان هناك، وتسمى الآن بآبار علي. ولمن جاء من أهل المدينة سواء جاء من يمن، جاء من جاوة، جاء من المغرب، راح يزور الحبيب صلى الله عليه وسلم ثم أراد أن يحرم، كذلك يحرم من ميقات المدينة لأنه جاء من هناك سواء كان من أهل المدينة أم لا. وعين لأهل الشام الجحفة، لأهل الشام الجحفة ميقات الشام الجحفة. ولأهل نجد قرن المنازل. ولأهل اليمن يلملم، اسم مكان اسم جبل اسمه يلملم. هذا نعم. فلا بد الداخل إلى مكة أن يمر على واحد من هذه المواقيت أو يحاذيها كذلك من محاذاتها أو منها. نعم. لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول هن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن، يعني هن لهن لأهلهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن. لو جاء إنسان من المغرب ونزل في المدينة ثم أراد أن يحج فيحرم ذو الحليفة، ولو ذهب إلى اليمن فأراد أن يحرم من اليمن فطريقه على أن يحرم من يلملم. فالإحرام من الميقات أفضل. قال أنا أحرم من بلادي أحسن من المطار هناك من البلادي. يقول لا، النبي محمد صلى الله عليه وسلم لم يحرم من المدينة لكن أحرم من الميقات من ذي الحليفة، فلهذا كان الإحرام من الميقات أفضل من الإحرام من بلده. نعم. أما إذا كان هذا الميقات وهذه مكة وهو بيته بين الميقات ومكة فمن بيته يعني بيته من وسط بين الميقات وبين مكة فمن بيته يحرم كما تقدم معنا. نعم. فعرفنا عرفنا هذه المواقيت. باقي العراق. باقي العراق الذي جاء من العراق. من العراق ذات عرق، والأهل العراق ذات عرق.
عرفنا هذا كل مواقيت الحج هي مواقيت العمرة للآفاق. أما إذا كنت في مكة، إن كنت من أهل مكة أو آفاقيا جالس في مكة أو متمتعا، تخرج إلى أدنى الحل فتحرم بالعمرة أدنى الحل. أما للحج فمن بيته، للعمرة من أدنى الحل، وأقرب شيء إلى أدنى الحل التنعيم كما هو معلوم. أدنى الحل 3 مرات، إما الجعرانة وإما التنعيم وإما الحديبية. أدنى الحل وأقرب شيء للحل هو التنعيم، والمعروف هناك الآن مسجد عائشة رضي الله عنها، أقرب التنعيم والحديبية والجعرانة. أقرب شيء للكعبة في أدنى الحل، لهذا الناس الآن يذهبون إلى التنعيم ويحرمون من هناك. أما إذا كنت في مكة من بيتك أو تذهب إلى المسجد وتصلي ركعتين وتحرم من هناك، كل ذلك صحيح. نعم. أما من كان بينه وبين مكة أقل من مرحلتين فيحرم من بيته. إذا كان بمكة، مثال أهل جدة، أهل جدة بينهم وبين مكة أقل من مرحلتين فيحرمون. أراد الحج فمن بيته، أراد العمرة من بيته، ليس من أدنى الحل. لا يقول أنا بروح التنعيم بقى أدخل مكة وبحرم من التنعيم، نقول لا، عليك دم، عليك دم. عرفنا. هذه المواقيت الخمسة: ذو الحليفة والأهل المدينة، والجحفة لأهل الشام، وذات عرق لأهل العراق وخراسان، وقرن المنازل لأهل نجد، هذا اسم جبل كذلك، ويلملم لأهل اليمن، يلملم يلملم. معروفة هذه المواقيت الآن. إذا كنت في السفينة ينادي منادي الآن حاذينا يلملم، لأنه الآن قد طلع البحر عليه. إذا كنت في الطائرة يعطيك إشعار في الطائرة، تكون لابس إحرامك على طول. عندما تصعد الطائرة تحرم، علشان ربما تنام بعدين في الطائرة فيمر على الميقات وأنت غير شاعر به. وإذا كنت في البر كذلك معروفة هناك محلات المواقيت فيها مساجد وفيها حمامات للغسل، فيها أماكن يباع فيها الإحرام وتباع فيها ما يحتاجه المحرم من الآلات. نعم. فحرص على ذلك، فإنها مواقيت عينها الحبيب صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الشام لا يشمل. الشام لا يشمل الشام الجحفة. يشتمل أي بلاد الآن؟ الشام فيها الشام، المراد بالشام يدخل كل هذه: فلسطين، الأردن، سوريا وضواحيها، كل هذه ونواحيها، كل هذه شام. كل هذه شام تدخل فيها. حتى تبوك داخل في الشام، تبوك كل هذه صار شام. الشام يدخل هذه كلها. لبنان داخل في الشام. كل هذه الدول شام. ليس المفروض الشام يعني سوريا، لا، بس أعم، بلاد الشام أعم. نعم. فهذه المواقيت، هذا حاصل ما يقال في المواقيت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sekarang pembahasan tentang, kemarin sudah dibahas tentang rukun-rukunnya haji. Sekarang dibahas tentang wajib-wajibnya haji. Wajibnya, salah satu kewajiban haji yang harus dilakukan dalam haji adalah ihram dari miqat. Niat haji atau niat haji dari miqat. Kalau niatnya, ihramnya itu kan rukun kemarin ya. Tapi ihram dari miqat ini wajibnya haji. Jadi, dan Nabi Muhammad SAW sudah menjelaskan titik-titik ihram bagi orang-orang yang haji. Begitu juga titik-titik ihram bagi orang yang mau umroh. Miqat itu apa sih? Batasan. Maksudnya miqat itu batasan.
Ada mikot zamani, batasan waktu, ada mikot apa? Magani, batasan tempat. Batasan waktu maksudnya waktu orang ikhram haji itu harus ada di situ. Itu maksudnya mikot zamani. Mikot magani, batasan tempat, maksudnya apa? Orang sudah harus ikhram sebelum melewati batasan tersebut. Ini kurang lebih sekilas makna tentang mikot. Mikot zamani, batasan waktu, itu kapan? Kalau untuk haji itu niat ikhramnya harus berada antara mulai dari malam pertama Syawal sampai 10 awal di bulan Dzulhijjah. Jadi intinya mulai lebaran Syawal sampai malam lebaran Dzulhijjah. Itu mikot zamani untuk haji. Jadi Anda kalau mau haji ketika niat ikhram tidak bisa di bulan puasa, harus mulai dari antara waktu tersebut. Antara lebaran Idul Fitri sampai malam lebaran Idul Adha. Terus untuk umroh mikot zamaninya kapan? Untuk umroh mikot zamaninya bebas semua tahun. Anda bisa niat umroh kapanpun. Anda bisa umroh kapanpun. Sepanjang tahun itu mikot zamani bagi umroh. Kecuali Anda kalau sedang haji lalu Anda niati umroh lagi, tidak bisa. Anda sedang ihram haji lalu Anda kok enggak sekalian saja ya umroh, akhirnya sekalian niat umroh, tidak bisa. Kalau Anda sudah terlanjur niat haji saja ifrad, ya sudah tidak bisa memasukkan amalan umroh, kecuali Anda haji qiran, dari awal sudah digabung antara haji dan umroh. Jadi ini sekilas pembahasan tentang mikot zamani, batasan waktu bagi orang yang haji dan bagi orang yang umroh. Adapun mikot makani dalam haji dan umroh ini dibedakan. Mikot makan, tempat yang Anda harus niat ikhram sebelum melewati tempat tersebut. Bagi haji dan umroh ini dibedakan. Kalau Anda dari luar Mekah, baik dalam haji dan umroh, Anda datang dari luar Mekah untuk haji atau untuk umroh, mikotnya nanti 5 tempat tadi yang disebutkan. Nanti akan disebutkan di akhir 5 tempat tersebut. Sebelum melewati 5 tempat tersebut, maka Anda harus sudah niat ikhram. Ini bagi orang yang dari luar kota Mekah. Adapun orang yang sudah ada di dalam Mekah, ini diperinci. Kalau Anda niat ihram untuk umroh, Anda di dalam Mekah, baik Anda orang Mekah asli atau Anda yang sudah masuk di kota Mekah. Anda bukan penduduk situ asli tapi sudah ada di dalam kota Mekah. Anda mau ihram, ditanya dulu, Anda mau ihram apa? Saya mau ihram umroh. Kalau ihram umroh, batasan mikotnya adalah adnal hil, tanah halal yang paling terdekat. Nanti ada 3 tempat nanti disebutkan. Kalau untuk ihram umroh. Kalau untuk ihram haji, maka mikotnya ya dari tempat tinggal Anda. Kalau Anda di rumah kota Mekah ya dari rumah Anda, atau dari hotel Anda. Ini kalau mikot makani haji bagi orang yang di dalam kota Mekah. Jadi adapun ya kalau yang dari luar kota Mekah nanti ada tempat-tempatnya sendiri. Makanya mikot ini dibahas dalam Al-Qur'an, Al-Hajju Asyhurun Ma'lumat. Ini penjelasan tentang mikot zamani. Haji itu adalah waktu-waktu yang tertentu. Beda dengan umroh sepanjang tahun. Yaitu tadi mulai dari awal lebaran Idul Fitri, malam lebaran Idul Fitri sampai malam lebaran Idul Adha. Jadi tadi juga dibahas tidak boleh Anda sudah niat ihram haji lalu Anda gabungkan dengan ihram umroh, tidak bisa. Contoh, Anda sudah tahallul awal misalnya di Mina, nunggu apa? Nunggu lempar jumroh, Anda belum selesai lempar jumroh di 3 hari di Mina itu, belum nafar dari Mina, belum keluar dari Mina. Daripada bengong gini nunggu jumroh saja kegiatannya, mending saya umroh sekalian lah. Saya ke Mekah, saya keluar umroh, lalu nanti diselesaikan amalan hajinya. Tidak boleh, tidak bisa. Kenapa?
karena Anda sudah terlanjur masuk dalam ibadah haji. Anda sudah terlanjur masuk ke ihram haji. Kalau memang mau digabung haji dengan umroh, ya harusnya dari awal. Anda niat dari awal niat haji qiran. Jadi begitu juga sebaliknya, Anda sudah niat umroh, Anda sudah ihram umroh, sekalian sajalah saya niati umroh 2 kali. Ya ini tidak bisa. Ya sudah niat umroh, ya sudah, umroh itu Anda selesaikan, baru nanti kalau mau umroh lagi, ya dimulai lagi dari awal. Ini tidak bisa. Tapi kalau Anda niat umroh, lalu Anda mau gabungkan dengan ihram haji, bisa. Dengan catatan Anda belum mengerjakan ibadah umroh Anda, belum memulai melakukan ibadah umroh Anda. Contoh, Anda dari mana? Dari Indonesia sini mau ke Mekah niat ihram umroh. Akhirnya, ini kan tahun bulan haji, sekalianlah saya niat haji. Itu bisa selama Anda belum melakukan ibadah umroh, belum mulai melakukan, meskipun hanya langkah awal di tawaf. Anda belum tawaf meskipun hanya 1 langkah, itu masih bisa. Tapi kalau udah terlanjur melakukan amalan umroh, tawaf misalnya, meskipun cuma selangkah, maka tidak bisa. Selesaikan dulu umrohnya, baru nanti Anda niat ihram haji. Jadi banyak ya orang yang mengira itu diperbolehkan dalam menggabungkan umroh di haji. Di Mina tinggal beberapa hari, daripada nganggur akhirnya dia umroh sekalian. Ini tidak bisa, meskipun banyak orang yang tidak tahu, banyak orang yang salah kaprah. Nabi Muhammad SAW sudah menjelaskan mikot tadi itu. Sekarang kita bahas mikot 5 tadi. 5 mikot tadi, mikot makani untuk haji atau umroh bagi orang yang dari luar kota Mekah. Jadi 5 tempat ini, Anda kalau dari luar kota Mekah mau umroh atau mau haji, sebelum melewati tempat-tempat ini harus sudah niat ihram. Yang pertama, bagi orang yang datang dari kota Madinah, itu mikotnya, batasnya adalah Dzulhulaifah. Nama tempat, karena di situ banyak tumbuh tanaman apa? Nama tanaman itu, makanya dinamakan Dzulhulaifah. Sekarang istilahnya beralih. Nah, begitu nyampe situ, sebelum melewati tempat itu, Anda harus sudah niat ihram, baik haji atau umroh kalau Anda dari luar kota Mekah. Selama Anda lewatnya kota Madinah, bagi siapapun, baik bagi orang Madinah asli mau haji atau umroh, atau bagi orang Jawa yang ke Madinah dulu, ziarah Rasulullah dulu, baru haji. Ya ini berarti mikotnya dari Dzulhulaifah. Atau dari manapun, orang Yaman misalnya, orang Yaman ada mikotnya sendiri padahal, tapi kalau dia datangnya dari Madinah, ya mikotnya dari Dzulhulaifah. Yang kedua, bagi orang yang datang dari Syam. Syam itu apa sih? Syam itu beberapa negara. Sekarang Palestina itu masuk Syam, Yordan, Suriah, Lebanon, bahkan Tabuk itu masuk teritori Syam. Istilahnya Syam. Orang-orang yang datang dari negara-negara ini, mikotnya dari mana? Mikotnya dari Juhfa. Yang ketiga, orang yang datang dari Najd. Mana? Dari Qarnul Manazil. Nama tempat semua ini. Nama apa? Nama gunung itu, Qarnul Manazil. Yang keempat, orang yang datang dari Yaman, berangkat dari Yaman. Mana mikotnya? Mikotnya namanya Yalamlam. Sama, Yalamlam ini nama gunung, nama tempat. Yang kelima, bagi orang yang datang dari Irak, maka mikotnya dari Dhatu Erik. Inilah 5 mikot yang dijelaskan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang datang dari situ, baik orang situ asli, ya mikotnya dari tempat tersebut, atau orang dari luar, mikotnya ya dari tempat tersebut. Kalau memang benar-benar melewati Irak atau melewati tempat-tempat ini, ya sudah jelas itu mikotnya. Atau Anda melewati tempat yang searah dengan
searah dengan Irak. Anda nggak lewat Madinah, tapi lewat tempat dari yang searah dengan Madinah. Ya sudah, berarti Anda sebelum melewati Dzulhulaifah harus sudah niat ihram. Dan ihram dari tempat-tempat ini itu lebih afdal daripada niat ihram dari rumah. Anda sebelum berangkat haji dari rumah sudah niat ihram, itu tidak apa-apa. Sudah pakai pakaian ihram, itu tidak apa-apa. Ya sah-sah saja. Tapi ketika Anda niat dari tempat-tempat ini itu jauh lebih afdal. Sebagaimana yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun ya, ini sekali lagi dijelaskan, ini orang pembatasan tempat mikot untuk orang yang Untuk orang yang dari luar kota Mekah, baik mau haji atau mau umroh. Sekarang dibahas orang yang ada di kota Mekah dan dia mau umroh, itu kan tadi mikotnya apa? Tanah halal yang terdekat, harus keluar dari tanah haram. Mana saja tempatnya? Yang pertama ada 3 tempat ya. Yang pertama apa tadi? Ji'rana, terus Tan'im dan Hudaybiyah. Ini 3 tempat halal yang menjadi tempat ihram mikot zamani bagi orang yang mau umroh dan dia sudah berada di dalam kota Mekah. Dan yang paling dekat dari 3 tempat ini adalah Tan'im ya, dan memang banyak orang yang ihram dari situ, ihram umroh dari situ. Dan di tempat-tempat ini sudah tersedia ya, ada masjidnya, ada nanti beberapa kamar mandi untuk ganti baju, untuk apa, dan nanti bahkan banyak orang yang jualan pakaian ihram. Jadi sudah tersedia sama sekali, tersedia semuanya. Dan Anda kalau naik pesawat atau naik kapal melewati tempat-tempat tadi, 5 tempat tadi, pasti akan dikasih tahu, ada pemberitahuan nanti, baik di pesawat atau di kapal laut. Ada pemberitahuan, kita sekarang mau melewati tempat ini, silakan ihram yang belum ihram. Agar apa? Agar jangan sampai Anda naik pesawat atau naik kapal melewati tempat-tempat tersebut dan Anda belum ihram. Jadi tempat-tempat ini sudah tersedia dan lebih afdalnya memang ihram dari tempat-tempat dari 5 tempat yang dijelaskan oleh Nabi Muhammad SAW dibanding Anda ihram dari rumah atau dari negara Anda. نعم. الواجب الثاني من واجبات الحج المبيت بمزدلفة. قالوا في الحج مبيت بمزدلفة. الإحرام من الميقات واجب في الحج والعمرة. أما المبيت بمزدلفة خاص بالحج. وفي الحج مبيت مزدلفة. مزدلفة اسم المكان هناك. الثاني من واجبات الحج اسم المبيت، لابد أن يبيت أي مراد بالمبيت حضورك في منى ولو لحظة بعد نصف ليلة النحر. بعد نصف ليلة النحر أي الليلة العاشرة يقال لها ليلة النحر، أي ليلة العاشرة، ولو جزء، حتى ولو أنت ماكث في السيارة أو في الباص يكفي هذا. فهمت؟ يكفي هذا. نعم. يعني حضورك هناك في مزدلفة جالسا أو مارا، لكن شرط أن يكون بعد الوقوف بعرفة وبعد ولو لحظة واحدة من نصف ليلة النحر. نعم، أي الليلة العاشرة من ذي الحجة الحرام. هذا الواجب الثاني. الواجب الثالث من واجبات الحج قال ومبيت بمنى. المبيت بمنى من واجبات الحج أيضا. نعم، المبيت بمنى من واجبات الحج. المراد بالمبيت بمنى أي ليالي التشريق 3، 11 ليلة 11 وليلة 12 وليلة 13 من ذي الحجة الحرام. متى يدخل وقت المبيت؟ من غروب الشمس إلى طلوع الفجر. هنا المبيت في منى غير المبيت في مزدلفة. قلنا ولو لحظة بعد نصف الليل في مزدلفة هناك. أما هنا في منى لا بد أن تكون هناك معظم الليل في مكة. نمت ولم تنم، لا بد أنت في منى معظم الليل
يعني ما معظم يعني أكثر من النص، المعظم أكثر من النص وأنت هناك. نعم، تجبيت ليلتين أو 3 ليالي. لمن نفر النفر الأول فليلتين فقط، من أراد النفر الأول، فمن تعجل فلا إثم عليه، هذا النفر الأول. لكن أن يجلس إلى النفر الثاني هو الأفضل، لكن من أراد النفر الأول له ذلك أن يبيت ليلة 11 وليلة 12 ثم ينفر في يوم 12 من أيام التشريق ولا دم عليه، لكن بشرط أن يكون قد بات ليلتين في منى. أما إنسان فاتته الليلة الأولى فأراد أن ينفر النفر الأول لا نفر لك أول، لكن أما من بات ليلتين قبل فله أن ينفر النفر الأول. ولابد أن يكون النفر بعد الزوال، بعد الزوال يوم 12. لو أراد أن ينفر بعد الصبح يوم 12 ما يصح يكون النفر إلا بعد الزوال، أي زوال يوم 12 من ذي الحجة العام وقبل الغروب. فإن غربت عليك الشمس وأنت في منى واجب عليك مبيت الليلة الثالثة ورمي يومها. أما إذا غربت الشمس وأنت مسافر أو في السيارة أو في أعمال السفر بالطريق للزحمة تأخرت في منى لا يضر ذلك. نعم. فإذا صح النفر الأول سقط عنك مبيت الليلة 13 ورمي يومها، وإلا نقص شرط من شروط النفر أو لم ترد النفر الأول فإذا يجب عليك مبيت الليلة 13 ورمي يومها، ثم بعد الرمي يوم 13 تنفر النفر الثاني إلى مكة المكرمة. Selanjutnya wajibnya haji adalah mabit di Muzdalifah. Apa maksudnya? Bermalam di Muzdalifah. Muzdalifah ini nama tempat. Dan wajiban ini hanya khusus bagi haji saja. Umrah tidak ada. Tidak ada wajib di Muzdalifah. Berbeda dengan ihram tadi ya, atau ihram dari mikot tadi ya. Kalau ihram dari mikot itu juga apa? Menjadi wajibnya haji dan juga wajibnya umrah. Adapun ini hanya wajibnya haji saja. Yang pertama, yang kedua tadi adalah mabit di Muzdalifah, bermalam di Muzdalifah, nama tempat. Kapan ini? Malam Lebaran, malam Lebaran Idul Adha, malam 10 Dzulhijjah. Anda harus malamnya berada di Muzdalifah. Berapa lama bermalam di Muzdalifah? Meskipun hanya sebentar cukup. Meskipun cuma lewat cukup, meskipun Anda tidak turun dari bis, tetap ada di bis saja. Selama bisnya tadi sudah masuk daerah Muzdalifah, itu sudah cukup, dengan catatan Anda sudah wukuf di Arafah. Siangnya tadi Anda wukuf di Arafah, maka itu sudah cukup. Yang selanjutnya wajibnya haji adalah bermalam di Mina. Mina nama daerah sama. Kapan? 3 malam hari tasyrik, yaitu malam 11 Dzulhijjah, malam 12, malam 13. Di malam-malam ini Anda harus bermalam di Mina, nama daerah yang namanya Mina. Oh, berarti cuma sebentar saja cukup kayak Muzdalifah tadi? Tidak, beda. Khusus untuk bermalam di Mina ini Anda harus bermalam mu'dhamul lail, mayoritas malam. Maksudnya lebih dari separuh Anda harus berada di Mina di waktu malam hari. Malam hari itu kapan sih? Malam hari itu mulai dari terbenamnya matahari sampai terbitnya fajar. Itu malam namanya. Di waktu itu, mayoritas waktu itu, lebih dari separuh dari waktu itu Anda harus berada di Mina. Ini maksudnya mabit di Mina. Dan orang yang nafar awal kan 3 hari ya, bermalamnya 3 hari, malam 11, 12, 13. Kecuali bagi orang yang nafar awal. Nafar awal itu maksudnya apa? Nafar awal itu orang sudah bermalam dua malam di Mina, sudah menyelesaikan amalan lempar jumroh dan dia keluar dari Mina. Ini namanya nafar awal. Cuma nginep 2 hari saja. Cuma nginep 2 malam saja di Mina. Ini boleh. Jadi
di Mina itu nanti ada istilah nafar awal dan nafar sani. Nafar sani itu genap 13 sampai hari 13 Anda di Mina bermalam dan melempar jumroh. Itu namanya nafar sani. Kalau nafar awal ini sampai tanggal 12 saja. Nah, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa man ta'ajjala fi yawmaini fala itsma alaih." Barang siapa yang buru-buru di Mina cuma 2 hari saja, maka tidak apa-apa, tidak dosa. Tapi bagaimanapun menyelesaikan sampai tanggal 13 itu jauh lebih afdal. Terus syaratnya nafar awal apa? Syaratnya Anda cuma 2 sampai tanggal 12 saja. Apa syaratnya? Boleh nafar awal. Syaratnya yang pertama adalah Anda sudah bermalam 2 malam di Mina. Jadi malam 11, malam 12 Anda sudah bermalam, baru boleh Anda nafar awal. Tapi kalau Anda malam 11 Anda nggak bermalam di Mina, berada di mana? Tanggal 12 siangnya Anda mau nafar awal, nggak bisa, harus diselesaikan. Syarat yang pertama. Syarat yang kedua, nafar awal Anda harus keluar dari kota Mina setelah zawal dan sebelum terbenamnya matahari. Di waktu itu Anda sudah harus keluar dari lingkup Mina. Maka baru. Kalau Anda mau keluar dari Mina sebelum zuhur, duha gitu, sudahlah lempar jumroh sebelum zuhur, Anda mau keluar dari Mina, tidak boleh karena belum zawal. Atau Anda mau keluar dari Mina, sudah asar ini, Anda mau keluar dari Mina, mau nafar awal, ternyata jalanannya macet, akhirnya sampai maghrib Anda masih berada di teritori Mina, di lingkup daerah kota Mina, maka tidak boleh Anda nafar awal, harus disempurnakan nafar tsani. Anda nginap malam 13, lempar jumroh di tanggal 13. Inilah Inilah syarat-syaratnya nafar awal. Dan kalau nafar awal Anda sah, maka gugur kewajiban Anda untuk menginap tanggal malam 13 dan gugur juga kewajiban melempar jumroh di siang hari tanggal 13. Inilah yang dimaksud nafar awal dan nafar tsani. كذلك من واجبات الحج ورمي جمرة العقبة يوم النحر. يوم النحر أي يوم العاشر من ذي الحجة، يوم العيد. يدخل وقت الرمي من نصف الليل، لكن الأفضل أن تصلي الصبح في مزدلفة، ثم إذا أسفر النهار ذهبت إلى منى ورميت جمرة العقبة ب7 حصيات. هذا تحية حق منى، ترمي جمرة العقبة يسمونه الشيطان الكبير، هذا ب7 حصيات ترميه. نعم، هذا من واجبات الحج. نعم. يدخل وقته متى؟ من نصف ليلة النحر. نعم. وكذلك ورمي الجمرات ال3 أيام التشريق من واجبات الحج. في كل يوم من أيام التشريق ترمي الجمار ال3، الصغرى والوسطى والكبرى، بكل جمرة 7 حصيات كل يوم من أيام التشريق، ويدخل وقتها بعد الزوال كل يوم من أيام التشريق. وسنة الغسل قبل ذلك، سنة الغسل، ويدخل وقتها. لو رميت قبل الزوال لم يصح. كل يوم من أيام التشريق ال3 ترمي كل جمرة 7 حصيات، ولكن قبل الزوال ما يصح، ترمي بعد الزوال ويستمر. وقت الرمي يتفاوت في الدخول، لكن يستوي في الخروج. يعني متى يخرج الرمي؟ رمي الكل إلى متى؟ إلى غروب الشمس اليوم 13 من أيام التشريق، أي آخر أيام التشريق اليوم 13 إلى غروب الشمس. لو لم يرمي في اليوم الأول والثاني، أراد أن يرمي الكل في 13 لا بأس، فيرمي الأولى والثانية والثالثة، ثم يرجع عن اليوم الثاني الأولى والثانية والثالثة، ثم يرجع. لكن ما يصح أن يرمي 7 عن اليوم الأول 7 عن الثالثة في الوقت واحد، ما يصح، لابد من الترتيب ويرجع وهكذا. أرم. نعم، هكذا. هذا من واجبات له، من واجبات الحج الرمي. نعم.
وكذلك من الواجبات الحج وغير الحاج كذلك. قال وطواف الوداع، طواف الوداع كذلك واجب على المعتمد وقيل سنة. كل من أراد مفارقة مكة إلى مسافة قصر مطلقا واجب عليه أن يطوف طواف الوداع. أنت بتخرج من مكة إلى المدينة بتزور وبترجع واجب عليك تطوف طواف الوداع. مفارقة مكة إلى مرحلتين فاكهة. إذا كان إلى وطنه واجب عليه حتى دون مرحلتين أن يطوف طواف الوداع سواء كان قريبا أم لا. هذا طواف الوداع ليس خاص بالحاج، لكل من أراد مفارقة مكة، حاج أو غير حاج، حلال أو محرم مطلقا. حتى أهل مكة نفسهم إذا أرادوا حاجة فيسافر لحاجة إلى مرحلتين يجب عليه أن يطوف طواف الوداع. نعم إن كنت في النسك ما يجب عليك طواف الوداع لأنك عليك ما فرغت من النسك. إذا فرغت من جميع نسكك وأردت مفارقة مكة فحينئذ يجب عليك طواف الوداع. نعم إذا كانت مرأة حائضة أو نفسة يحرم عليها دخول المسجد والطواف شرط والطهارة يسقط عنها. الحائض والنفسة يسقط عنها طواف الوداع إلا إذا طهرت عن الحيض والنفاس قبل مفارقة مكة. ولا ارجعي ما دمت لم تفارقي خطة مكة ارجعي وطوفي. أما إذا لم ينقطع فيسقط عنها وجوب طواف الوداع. وقيل طواف الوداع سنة. وقلده كثير مع ازدحام في هذا الزمان لأنه طواف الوداع لابد تطوف وترحل، ما هو تطوف وتروح تنام ولا تتغدى. هذا ما يسمى طواف وداع. يطوف ويجلس يتغدى أو يرتاح أو ينام ثم يرحل، ما يسمى طواف وداع. ينبغي أن تحرص على طواف الوداع وتقلد بأنه سنة وتحرص عليه لأن الآن مجموعة تتقيد بمجموعة جروب، ربما تأخر الباص وربما تقدم، فلهذا يعني التقليد أنه نافلة ويحرص على فعله ربما يعرض له عارضا وقد قلد من يقول بنافليته. Wajibnya haji selanjutnya adalah melempar jumroh Aqobah, jumroh yang paling besar. Kapan? Yang paling besar saja. Ini di hari Lebaran, tanggal 10 Dzulhijjah. Kapan mulai masuk waktunya? Mulai dari nisful lail, mulai dari malam Lebaran Idul Adha, pertengahan malam Lebaran Idul Adha. Itu masuk waktu melempar jumroh Aqobah. Afdolnya seperti apa? Afdolnya Anda sholat subuh di Musdalifah, kan malamnya tadi kan mabit di Musdalifah ya. Nah di situ Anda sampai subuh, sholat subuh berjamaah di sana, lalu Anda berangkat ke Mina di hari Lebarannya itu. Anda berangkat ke Mina, lalu ngelempar jumroh Aqobah, jumroh yang paling besar. Diistilahkan syaitan kabir, setan yang paling besar. Itu melempar batu, 7 batu dilemparkan ke jumroh. Dan ini merupakan lempar jumroh Aqobah di tanggal 10 itu merupakan tahiyatnya Mina. Anda kalau datang ke masjid, tahiyatnya kan sholat 2 rakaat. Tapi Anda datang ke Mina, ya ini tahiyatnya, penghormatannya melempar jumroh Aqobah. Ini apa? Wajibnya haji. Wajibnya haji lagi, melempar jumroh lagi. Tapi tiga-tiganya dilempar. Ula wusto Aqobah, tiga-tiganya dilempar. Kapan ini? Di siang hari tasyrik, tanggal 11, 12, 13, di siang harinya. Kapan masuk waktunya? Setelah zawal, setelah zuhur, setelah masuk waktu zuhur. Masuk waktu melempar jumroh tiga-tiganya. Dan nanti di hari tasyrik malamnya kan Anda nginep di Mina. Siangnya setelah zuhur Anda ngelempar jumroh. Tiap hari tiga-tiganya dilempar. Tiap satu dilempar 7 batu. Urut, pertama, kedua, ketiga, harus urut.
Mulai masuk waktunya, ya begitu masuk tanggal 11 setelah zawal sudah masuk waktunya untuk hari yang pertama. Untuk hari yang kedua, ya setelah zawal di tanggal 12 baru masuk waktunya melempar jumroh hari yang kedua. Begitu juga untuk hari yang ketiga, masuk waktunya kapan? Ketika sudah zuhur di tanggal 13. Untuk waktu masuknya ini beda-beda, tapi untuk waktu keluarnya sama. Semuanya itu kapan berakhir? Berakhir nanti sebelum maghrib tanggal 13. Kesimpulannya, kalau Anda kelupaan belum melempar jumroh tanggal 11, bisa Anda langsung apa? Anda langsung lempar untuk tanggal 11 di hari apa? Di hari tasyrik yang terakhir. Jadi contoh, tanggal 11, tanggal 12 Anda nggak lempar jumroh. Anda gabung jadi satu di tanggal 13. Bisa. Jadi lempar dulu ula, wusta, akobah untuk tanggal 11. Lalu balik lagi ke ula, lempar lagi ula, wusta, akobah untuk tanggal 12. Lalu balik lagi ke ula, lempar ula, wusta, akobah untuk tanggal 13. Ini bisa. Karena waktu keluarnya sama, yaitu apa? Terbenamnya matahari di akhir hari tasyrik. Jadi tapi harus tertib seperti tadi, harus tertib. Ula, wusta, akobah. Nggak bisa, Anda mumpung di ula ini, saya lempar 7 batu, ini untuk tanggal 11. Lalu lempar 7 batu lagi untuk tanggal 12. Lempar 7 batu lagi untuk tanggal 13. Lalu nanti ke wusta, lempar 7 batu tanggal 11. Nggak bisa, harus tertib. Untuk tanggal 11, ula, wusta, akobah, tertib. Balik lagi seperti itu, sebagaimana tadi yang dijelaskan. Wajibnya lagi, baik haji atau umroh atau semuanya, ini wajib secara umum ya. Tawaf wada itu ada beda pendapat. Banyak ulama yang mengatakan wajib. Tawaf wada itu wajib hukumnya. Bagi siapa? Bagi setiap orang yang mau keluar dari kota Mekah, siapapun, baik itu orang yang haji, orang yang umroh, atau bukan haji bukan umroh, bahkan penduduk Mekah sendiri. Penduduk Mekah sendiri mau keluar dari Mekah lebih dari masafatul qasar, perjalanan yang diperbolehkan qasar, maka harus tawaf wada, wajib tawaf wada. Anda dari Mekah mau ke Madinah, kan sudah masafatul qasar itu, mau balik lagi nanti ke Mekah, nanti balik lagi kok ke Mekah, tetap wajib tawaf wada. Bahkan kalau daerah tempat tinggal Anda kurang dari masafatul qasar dan Anda berada di Mekah, mau pulang ke kampung halaman Anda, meskipun kurang dari masafatul qasar, Anda wajib tawaf wada. Jadi ini apa? Ini kewajiban bagi siapapun, baik orang yang haji, mau umroh, atau sedang ihram, atau sedang halal, tidak sedang dalam ihram, bahkan penduduk Mekah. Semuanya dengan catatan tadi itu diharuskan tawaf wada. Terus kalau wanita haid gimana? Wanita haji dari Indonesia misalnya haji, ketika waktunya mau pulang ternyata dia haid. Ya sudah, gugur bagi dia tawaf wada dengan catatan haidnya tidak berhenti sebelum dia keluar dari kota Mekah. Kalau sebelum keluar kota Mekah haidnya sudah berhenti, sudah suci, maka dia harus kembali untuk tawaf wada. Jadi ini yang aslinya, yang menurut pendapat yang kuat, ini tawaf wada itu hukumnya wajib. Tapi ada pendapat yang mengatakan bahwa tawaf wada itu sunnah, dan ini sangat meringankan sekali banyak orang. Karena untuk tawaf wada itu kan desak-desakan, rame, dan juga namanya tawaf wada itu Anda setelah tawaf langsung berangkat. Ini namanya tawaf wada. Bukan setelah tawaf ngopi dulu, sarapan dulu baru berangkat. Enggak, siapkan dulu perbekalan Anda, tawaf wada, setelah tawaf wada langsung berangkat. Jadi ini yang namakan tawaf wada. Jadi pendapat yang mengatakan sunnah ini sangat meringankan banyak orang. Intinya kita berusaha tawaf wada. Kita siapkan perbekalan kita tawaf wada. Sama toh nanti kita ada kendala, bisa rame tidak bisa, atau begitu mau keluar ternyata macet atau apa, atau masih nunggu busnya atau gimana, ya sudah,
kita mengikuti pendapat yang mengatakan tawaf wada itu sunnah. Jadi awalnya seperti itu dulu, kita usahakan dulu tawaf wada. Kalau tidak bisa, baru mengikuti pendapat yang mengatakan sunnah. ويحرم صيد الحرمين حرم مكة وحرم المدينة ونباتهما على محرم وحلال وتزيد مكة بوجوب الفدية. مكة حرمة بلا فدية، المدينة حرمة بلا فدية، أما مكة الحرمة مع الفدية. فيحرم صيد الحرمين، حرم المكي وحرم المدني على حلال وعلى محرم. نعم، حتى التعرض له ما هو إلا قتله ورميه، لا، حتى التعرض له حرام، حتى التعرض له فقط، حتى لو بتستعيره عارية حرام. بيودع عندك وديعة حمامة أو طير بيودع عندك حرام، بتستأجره أو غصب أو نحو ذلك، سواء كنت محرما أو حلالا يحرم التعرض لصيد الحرم. فكثير الناس عندهم حمامة وصيور في القفص، حرام إذا كان من أهل مكة. كذلك مما يغفل عنه كثير من الناس يروح للحج أو العمرة وعنده في بيته طير في قفص، يحرم عليه. عنده في بيته راح يحرم بالحج والعمرة وعنده في بيته حمام، حرام. قبل أن تحرم أزل ذلك عن ملكك، هبه لزوجتك أو لابنك أو لصديقك، ثم إذا رجعت بعدين يوهب لك مرة أخرى. هكذا قال العلماء. ونبات الحرمين كذا، ونباتهما يحرم، نبات التعرض لنبات حرم مكة وحرم المدينة على محرم وحلال، ما هو على المحرم فقط، حتى على الحلال. أي نبات رطب، شجر أو حشيش، مملوك أو غير مملوك مباح، يحرم التعرض له، سواء كانت الشجرة استنبتها أنت مزروعة أو هي نبتت من نفسها، يحرم أن تتعرض لها. نعم، يستثنى علف البهائم، الشوك لأنه يؤذي الناس فتزيله، أو الزروع التي تزرع للأكل، أو التداوي، كل ما له حاجة لا يحرم قطعه. أما إذا كان يابسا يحرم قلعه دون قطعه. معنى القلع إزالة من الجذر، القطع إزالة ما الظاهر في الأرض دون ما هو تحت الأرض، هذا يسمى قطع. والقلع إزالة لا، إزالة من باطن الأرض، هذا يسمى قلع. وتزيد مكة بوجوب الفدية، كله حرام في حرم مكة وحرم المدينة، إلا أن مكة حرام مع الفدية، في المدينة حرام بلا فدية. وما الفدية فيه؟ ينظر، إذا كان له مثل من النعم قتل، له مثل من النعم مثلا حمار وحشي، ظبية، وعل. إذا كان حمار وحشي في بقرة، وعل أو ظبية فيها شاة، لأنه تشبه لها، تقرب لها، يتخير. إذا له مثل من النعم فيتخير بين ثلاثة أمور: إما أن يذبح المثل إذا كان يشبه حمار وحش أقرب شيء للبقرة له، الظبي أقرب شيء للشاة لها. أما النعامة فيها بدنة، لأنه ورد نص فيها، وإن كان عبارة عن طير. الأمر الثاني يتخير فيه، يشتري بقيمة الشاة أو بقيمة البقرة أو بقيمة البدنة طعام يتصدق به على فقراء الحرم. الأمر الثالث يصوم بعدد الأمداد. كم قيمة الشاة؟ 1000. كم أجيب 1000 مد، يصوم 1000 يوم، وهكذا. هذا إذا كان له مثل من النعم. أما إذا لم يكن له مثل من النعم، مثال الجراد هذا من الصيد كذلك، إذا كان جاء جراد عند السيارة وقف السيارة، لو قتلت شيء من الجراد عليك إثم وعليك فدية، انتبه. لكن ليس له مثل من النعم، لا هو مثل الشاة ولا مثل البقرة، تخير بين خصلتين فقط. ما هي؟ أن يتصدق بقيمته طعاما. كم قيمة الجراد هذا؟ أو كم قيمة العصفور الصغير هذا؟ أما الحمامة فيها نص،
وهو شاة الحمام. أما العصفور الصغير لا، أو يصدق بقيمته طعاما أو يصوم بعدد الأمداد فقط. نعم. أما النبات كذلك، إذا كان قطع نبات الحرم الرطب يتخير بين ثلاثة أمور. الأول إن كانت انظر الشجرة، الشجرة كبيرة فيها بقرة، شجرة صغيرة سبع الكبيرة فيها شاة، أما صغيرة يم فقيمتها. إما يتصدق يذبح شاة إذا كان شجرة كبيرة بقرة، شجرة صغيرة شاة، أو يتصدق بقيمة الشاة أو قيمة البقرة، يقسم طعاما للفقراء الموجودين في مكة، أو يصوم بعدد الأمداد. كم بيجيب قيمة الشاة؟ 1000، إذا بتجيب كم أمداد؟ 1000 مد، يصوم 1000 يوم وهكذا. أما إذا كانت الشجرة صغيرة جدا، صغيرة أقل من سبع الكبيرة، هذه فقط أما يصدق بقيمتها طعاما أو يصوم بعدد الأمداد. هذا حاصل ما في الدماء. وبهذا يكون قد انتهى للشيخ ما يتعلق بواجبات الحج وفروع أركان الحج وما يحرم على المحرم. الله يوفقنا وإياكم لحج بيت الله الحرام وزيارة النبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام في عافية يا رب العالمين. Dan ada tambahan hukum lagi, haram berburu hewan buruan yang ada di tanah haram, tanah haram Mekah atau tanah haram Madinah, tidak diperbolehkan bagi siapapun, baik Anda ihram atau halal, siapapun tidak diperbolehkan berburu buruan di tanah haram kota Mekah atau tanah haram kota Madinah. Begitu juga merusak tanaman yang ada di sana, tanaman yang ada di tanah haram kota Mekah dan tanaman yang ada di tanah haram kota Madinah tidak diperbolehkan untuk urusan apapun. Bahkan mengganggu saja tidak boleh. Ada kawanan burung di tanah haram, Anda digesu kalau bahasa Jawa, dihurak dia yes, Anda ganggu lah, Anda suruh terbang itu haram, tidak boleh, tidak diperbolehkan. Bahkan untuk urusan-urusan Anda saya pinjam ini, tidak boleh. Atau Anda dititipi, bahkan ada orang berburu lalu dititipkan kepada Anda. Buruan tadi buruan tanah haram, dititipkan kepada Anda terima, tidak boleh. Jadi apapun intinya yang berurusan dengan buruan tanah haram itu tidak diperbolehkan. Baik Anda sedang ihram atau dalam keadaan halal. Makanya hati-hati. Salah satu hal yang sering banyak orang teledor, sebagaimana dijelaskan kemarin kan tidak boleh orang sedang ihram lalu berburu binatang buruan. Orang mau berangkat haji atau orang mau berangkat umroh, di rumahnya punya peliharaan burung di rumah, punya perkutut atau punya burung dara, tidak boleh. Anda keluarkan dulu dari kepemilikan Anda. Solusinya yaitu tadi, Anda sebelum berangkat haji, sebelum berangkat umroh, burung-burung Anda berikan kepada orang yang Anda percaya, kepada istri Anda. Ini burung saya kasihkan kepada kamu. Nanti kalau sudah haji, sudah umroh, minta lagi biar istri Anda memberikan kembali kepada Anda, atau siapapun, saudara Anda atau anak Anda, orang yang bisa Anda percaya. Jadi itu salah satu solusinya. Juga tanaman tanah haram juga tidak boleh diganggu. Kalau tanaman yang masih hidup, yang masih basah, tidak boleh dicabut, tidak boleh dipotong. Apapun itu, baik tanaman, tumbuhan atau rumput bahkan. Kalau rumputnya kering, boleh dipotong tapi tidak boleh dicabut. Dicabut itu maksudnya seakar-akarnya. Kalau dipotong dipotong yang atasnya saja. Intinya tidak diperbolehkan. Seluruh tanaman di tanah-tanah haram, baik tanah haram Mekah atau tanah haram Madinah, itu tidak diperbolehkan untuk dirusak. Cuma ada perbedaan. Untuk hewan buruan dan tumbuhan yang ada di tanah haram Madinah tidak ada konsekuensinya.
Anda kalau merusak ya dosa gitu saja dan tidak ada konsekuensinya. Tapi untuk tanaman, untuk binatang buruan yang ada di tanah haram Mekah, kalau Anda ganggu, Anda rusak, itu ada konsekuensinya selain dosa. Ya dosa, ya ada fidyah. Apa fidyahnya? Untuk hewan dulu. Hewan buruan di tanah haram Mekah. Apa fidyahnya? Apa dendanya kalau Anda rusak? Kita lihat dulu, binatang ini punya persamaan enggak dari binatang ternak? Kalau iya, seperti contoh zebra, himar waksi. Anda buru. Nah, itu kan mirip seperti sapi, setara dengan sapi. Ya berarti Anda dendanya nanti sapi. Sapi ada apa? Anda sembelih dan Anda sedekahkan, atau nilai dari sapi tadi Anda belikan makanan dan Anda sedekahkan, atau jumlah mud dari makanan yang dibeli dari nilai sapi tadi itu berapa mud, sama 1000 mud, ya sudah Anda puasa selama 1000 hari. Itu opsi pilihan untuk binatang yang mempunyai padanan dari binatang ternak. Seperti zebra tadi sama dengan sapi. Kalau kijang itu mirip seperti kambing. Jadi yang jadi patokan kambing. Anda beli kambing, Anda sembelih, dagingnya Anda sedekahkan, atau Anda beli makanan bahan pokok dari nilai kambing tadi Anda sedekahkan, atau bahan makanan pokok dengan nilai kambing tadi Anda bagi berapa mud kira-kira dan Anda puasa sebanyak itu. Burung onta dan burung dara ini khusus. Lahirnya kan tidak sama dengan binatang ternak. Tapi ada nas yang mengatakan burung onta, orang kalau membunuh burung onta di tanah haram, maka tolak ukurnya bukan ayam, tapi onta. Ada nas. Begitu juga burung dara. Anda membunuh burung dara di tanah haram Mekah, bukan sedekah ayam, ini kan sama dengan ayam. Tidak, tapi Anda sedekah kambing. Karena ada nas dalam dua binatang tadi, yaitu tadi beli kambingnya atau beli ontanya Anda sembelih, Anda sedekahkan, atau nilai darinya Anda berikan bahan makanan, Anda sedekahkan, atau jumlah mud dari bahan makanan senilai tadi Anda puasai jumlahnya. Kalau tidak punya padanan, kalau binatang buruan tadi tidak punya padanan, contohnya seperti belalang. Belalang kan tidak ada padanannya dengan hewan ternak. Makanya belalang tidak boleh diganggu. Anda kalau berjalan di tanah haram, ada belalang di mobil Anda, berhentikan mobil Anda, jangan lanjut. Jadi kalau hewan yang nggak punya padanan pada hewan ternak seperti belalang atau burung pipit, itu gimana? Ya, nilai dari binatang tadi Anda belikan bahan makanan. Nilai dari burung pipit tadi berapa nilainya kalau dijual? Itu belikan makanan, sedekahkan. Atau puasa dengan jumlah mud dari bahan makanan yang senilai dari binatang tersebut. Ini fidyah bagi binatang-binatang buruan yang diganggu atau dirusak ketika di tanah haram. Adapun tumbuhan, berapa fidyahnya? Apa fidyahnya? Fidyahnya kalau tumbuhannya besar, pohonnya besar, ya berarti sapi. Kalau pohonnya kecil, kambing. Kalau kecil sekali, lebih kecil dari jari normal, maka nilai tanaman tersebut. Jadi tanaman secara umum ya, rumput atau apapun itu, tumbuhan liar atau apapun. Bahkan Anda nanam sendiri, Anda tanam di tanah haram Mekah, tidak boleh Anda cabut, kecuali untuk kebutuhan. Anda nanam untuk makanan misalnya, atau untuk obat-obatan, itu boleh. Tapi tanaman-tanaman yang nggak berfungsi, tidak ada kebutuhan apapun, Anda tanam, Anda cabut kembali, itu tidak diperbolehkan. Kecuali juga diperbolehkan mengambil tanaman di tanah haram untuk makanan hewan ternak. Anda punya hewan ternak, Anda ngarit di situ untuk dijadikan bahan ternak, tidak masalah, karena ada hajat. Selain itu ada dendanya, itu tadi pohon besar, sapi, pohon kecil, kambing, atau kecil sekali berarti nilai dari tanaman tersebut. Sapi, kambing tadi Anda sembelih, Anda sedekahkan, atau
Kima dari binatang-binatang tadi. Anda berikan makanan dan Anda sedekahkan, atau Anda puasa dengan jumlah mud dari nilai makanan tersebut. Kalau tumbuhannya kecil sekali tadi, ya sudah, nilainya itu Anda berikan makanan, Anda sedekahkan, atau Anda puasa dengan jumlah mud dari jumlah makanan tersebut. الله يفقهنا في الدين والنهج والاسماء والمعالم والمعالم الرحيم. وإنا بالحمزين ذكرنا بالتوجه منا بالعافية. أن محمد مولى بالفاتحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلم على سيدنا محمد. ربنا تقبل منا وتب علينا وهب لنا وارحمنا. اللهم يا كافي البلاء من البلاء قبل النزول من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم يا كافي البلاء من البلاء من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم يا كافي البلاء من البلاء قبل نزوله من السماء. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله.